Вӗрентӳ учрежденийӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тимлӗхре. Ҫак тата ытти ыйтӑва мӗнле пӑхӑнни пирки йӗркелӗхпе тивӗҫтерессипе тимлекен регион ертӳҫи ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинче 878 вӗрентӳ организацийӗ ӗҫлет. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри – вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Хальхи лару-тӑрура уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Чӑваш Енри пур пӗлӳ ҫурчӗ те хӑрушсӑрлӑх йӗркине шута илсе ӗҫлет. Вӗсене кирлӗ сыхланмалли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Шкул ачисемпе студентсем инкек сиксе тухас пулсан хӑйсене мӗнле тытмаллине тата сыхланма пӗлеҫҫӗ. Вӗсем ку енӗпе вӗренӳ те тухнӑ. Ятарлӑ тытӑмсем террортан сыхланмалли майсем пирки пӗлӳ ҫурчӗсенче малашне те каласа парӗҫ. Терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешесси нумай тытӑмӗн пӗрлехи ӗҫӗ. Тӗнчери лару-тӑру лӑпкӑ мар. Ҫавна шута илсе тӗрӗс мар, ултавлӑ информаци хӑвӑрт сарӑлать. Ку ачасен психикине те витӗм кӳрет. Ҫакна шута илсе пӗлӳ ҫурчӗсенче хушма истори урокӗсем иртеҫҫӗ, суяпа тӗрӗс информацие уйӑрма вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.